المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وصحبه أجمعين وإلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وإلى حضرات جميع الأولياء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وإلى حضرات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعشيرتنا ومعلمينا ومن لهم حقوق علينا شكر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan Tuhan Pengerusi dan adik-adik yang kuasa surau, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, semuanya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Sama sekali syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hari ini sudah masuk hari tasyrik yang kedua atau hari raya Aidil Adha yang ketiga. Dan saya mengucapkan, mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat hari raya Aidil Adha, selamat hari raya berkorban kepada tuan-tuan dan saudara yang dirahmati Allah sekalian. Mudah-mudahan pengorbanan kita ini akan diterima Allah sebagai pengorbanan yang ikhlas dan dapat kita kenderaan nanti dalam perjalanan kita daripada kubur ke padang mahsyar. Siapa yang korban, dia akan dapat kenderaan besok di akhirat dari kubur sampai ke padang mahsyar. Kalau unsa dikorbankannya, unsa adalah kenderaannya. Kalau khobor dikorbannya, khobor adalah kenderaannya. Kalau lembu kenderaannya, dikorbankannya, lembu adalah kenderaannya. Kalau kibas adalah kenderaannya. Kalau kambing, kambing. Kalau biri kan. Itu berjalan dari kubur ke mahsyar. Ada orang jalan kaki. Kena percaya ni tuan-tuan, ini hadis ni dari Nabi juga. Ada orang berjalan kaki, ada orang lambat, ada orang angkat. Sampai lalu angkat macam dari kubur sampai ke mahsyar, mendekat tu jauh. Ada yang berkenderaan tu senang saja. Karena kenderaan yang tertahu yang menuju ke tempat nak timbul tu, kepada masyarakat. Kalau di sana besok bukan ada tanda arah, bukan ada signboard. Di dunia ini ada signboard, nak ketemu sosial media ini jalannya kiri untuk pusing kiri dan sebagainya. Sana tu, tentu ada ulu kayu belakang bawah. Ada yang depan, ada yang belakang, ada yang kata, ada yang bawah, ada yang kiri, ada yang kanan dan sebagainya. Ada yang angkat. Ada pula yang mengesut. Apabila mengesut anak, ini memang orang yang anda yang malahan ada orang berjalan di atas kepalanya ke bawah, kakinya ke atas.
Ini cerita oleh Nabi kepada Aisyah. Tetapi Aisyah memohon, ya Rasulullah, macam mana jalan nak cek wala? Tak lagi kena, tak masuk akal. Jawab Nabi, jangan kamu mengingatkan hal-hal di dunia ini macam memang tak masuk akal. Biasanya itu apa yang boleh berlaku dengan kehendak Allah Taala. Dan kita ini semua akan pergi ke akhirat. Ada siapa yang mengangkat dunia ini? Di akhirat besok semua juga akan berlaku. Kena yakin tu. Sebab kita ni ada agama. Agama tu ada kepercayaan yang tertentu. Dan nanti itu apa jadi dalam kubur, bangkit dalam kubur macam mana, berjalan dalam kubur pada masa macam mana, di pada masa macam mana, dan sebagainya. Sampai kita menjadi ahli surga atau ahli neraka. Nah, itu keadaan di akhirat. Semua orang akan mengalaminya. Tanda pun tak apa, dia akan mengalami itu juga. Sedia pun tak apa, tak sedia pun tak apa, dia akan mengalami itu juga. Percaya pun tak apa, tak percaya pun tak apa, dia akan dapat. Di sana tu bau sedar, bau betul. Nah, jadi nampak dia neraka jahim tu, bau dia percaya dengan penuh keyakinan. Latarawunna jahim, summa latarawunnaha ainal yaqin, kata Allah. Kamu akan dapat melihat neraka yang nama jahim, namanya jahim, ya? Jahim, bukan jahim, jahim. Kamu akan melihat neraka yang nama jahim, dan kamu akan melihatnya dengan penuh keyakinan. Dah yakin betul betul cakap Rasul tu, betul cakap ulama tu, betul cakap ustaz tu, betul cakap salah tu, ya. Bawa percaya betul, ya. Nah, sekarang jangan tak percaya je. Nah, tak bersedia untuk menerima perkara-perkara yang akan berlaku pada dirinya. Baik, untuk malam ini kita sambung pembacaan kita. Malam ini kita akan baca surah namanya Al-Qamar. Nah, Al-Qamar artinya bulan. Nah, bulannya dikait dengan benda-benda yang cantik. Sebab kalau perempuan cantik diumpamakan dengan bulan, dia kata, perempuan cantik apa kata? Engkau laksana bulan. Kaitan itu baik. Nah, tinggi di atas kayangan. Nah, apa? Kakiku dah tertawan hingga tak keruan. Nah, itulah bulan. Bulan itu menandai kecantikan, ya. Baik. Pernah Allah memperlihatkan satu mukjizat. Mukjizat artinya benda yang luar biasa yang Allah anugerah kepada Rasul-Rasul, namanya mukjizat. Ya, benda yang luar biasa ini ada 5, tuan-tuan. Yang pertama kalau berlaku kepada Rasulullah itu namanya mukjizat. Benda luar biasa, Rasulullah dia yang dapat melakukan benda itu, namanya mukjizat. Kalau berlaku kepada Nabi sebelum dilantik menjadi Rasul itu namanya irhas. Irhas, I-R-H-A-S, irhas. Itu berlaku kepada Nabi sebelum dia dilantik menjadi Rasul, benda luar biasa. Dan Nabi kita Muhammad SAW sebelum dilantik menjadi Nabi, awan tu ngekor dia tarik panas matahari. Nah, itu namanya irhas. Itu kan Nabi itu dia tahu. Sebelum dia jadi dilantik jadi Rasul, dia tahu apa yang tersimpan dalam rumah dia. Tahu je dia. Ibu ayah ada nyimpan apa dalam koyak, tahu je dia. Ada nyimpan roti gardenia, tahu je dia. Itulah namanya irhas juga. Yang ketiga kalau Allah anugerah kepada wali-wali. Nah, itu dipanggil karamah. Orang yang dekat keramat. Karamah. Macam berlaku pada Syekh Abdul Qadir Jalani, yang berlaku kepada Ibrahim Adham. Nah, itu karamah kalau berlaku kepada wali-wali. Yang ketiga. Nah, yang keempat kalau berlaku kepada benda yang berhasil itu berlaku kepada orang biasa. Jadi kita ni dipanggil ma'unah. Nah, ma'unah tu Allah bantu kita. Nah, cuma banyak orang dapat. Saya pada pernah dapat. Nah, ma'unah tu. Itu Allah bantuan Allah semata-mata. Semerta-merta itu dibantu Allah. Namanya ma'unah. Bukan al-ma'unah. Al-ma'unah yang bukan kawannya Allah itu itulah itu kumpulan. Ini ma'unah tu dia bantuan Allah pada orang-orang yang saleh. Orang yang tak melakukan dosa kecil itu.
Ini pernah berlaku pada saya. Pada hari saya buang teka, pecah dalam teka saya. Pancet. Saya tak mau ada bukan tahu nampak ada tahu. Muka saya apa tahu. Saya pun dulu waktu dekat artis itu tahu artis. Sekarang ni udah maju artis dulu tak begitu. Dulu jalan tangan awak ada. Dulu saya teriak nak mikir mana nak tidur malam ni. Saya betul. Nah, minta mana tempat nak tidur ni. Kau Hindu ke, rumah abang ke mana. Kalau bukan ada orang, masih itu artis itu kosong apa anda deh. Kau yang sekarang ni maju. Nah, kita macam mana lalu seorang satu motor. Atas motor tu ada 2 orang gali pakai sorban. Betul dia. Tengok saya sorban dengan dia tu betul dia. Apa saja yang dari itu. Ada dia. Saya pencakar kan. Nah, dia bertanya ada jack ke? Saya pun tahu benda jack begitu. Saya tengok mau anda tahu tu. Aku jangan buka konek tengok ada jack nanti saya tolong ada. Dia tolong bukakan tayarnya, ngeluarkan tayar supaya kita boleh pakai itu, masang kembali sampai siap. Udah habis siap sebelum pakai nak bagi upah jalannya. Jangan kita tolong betul-betul. Jadi tetap ibu ikhlas. Kita betul-betul mau tolong aja gitu ya. Jadi balik ke sana itu namanya ma'unah. Pertolongan dari Allah untuk mereka-mereka saleh. Itu saleh ya, bukan hancur. Belum tak selesai lagi. Udah balik ke rumah, saya ada soleh lagi kan? Udah balik ke rumah, mana nanti soleh? Dan yang musang janggut, soleh apa tu? Neng pendekar udah lampu, soleh apa? Neng apa lagi? Mr. Bean. Udah nengok. Din mati dengan Gary Weiss, mana kata soleh lagi? Ini termasuk itu yang soleh lagi. Itu Allah bantu, itu namanya soleh. Itu namanya apa? Ma'unah. Yang keempat, yang kelima namanya istidraj. Istidraj itu Allah bantu. Kemudian Allah berhasil di luar biasa, Allah bagi kepada orang kafir. Orang kafir, orang munafik, orang zalim, orang fasik dan sebagainya. Kadang-kadang mereka dapat juga. Kemudian berpelik. Jadi itu tu. Boleh itu, kenapa menang? Boleh narik kereta lembu dari belakang tutup dengan mata kaya tu. Ada tali letak pada kereta lembu tu. Boleh tarik kedua. Boleh itu. Itu namanya istidraj. Jadi orang kafir, orang banyak yang kaya-kaya. Banyak yang sehat-sehat, banyak yang bahagia-bahagia. Allah bagi dia. Sementara di dunia ni. Itu namanya istidraj. Kelima ya. Yang pertama mukjizat. Yang kedua irhas. Yang ketiga karamah. Yang keempat apa? Ma'unah. Yang kelima istidraj. Ini mukjizatnya. Pernah Allah memperlihatkan mukjizat kepada kaum Quraisy, kaum musyrikin Quraisy. Musyrikin itu orang syirik dengan Allah Taala. Yaitu terbelahnya bulan. Semua nampak. Rasul belah bulan itu, orang nengok semua. Yang disaksikan oleh orang banyak, lalu diturunkan surah Al-Qamar ini. Al-Qamar itu setelah banyak orang melihat bulan terbelah itu itu ya, itu mukjizat. Allah bagi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baca ayatnya. Yang pertama, apa kata ayatnya? Kata Allah, iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar. Kami apa? Sudah dekat saat itu ketika. Saat atau saat artinya kalau di Arab tentunya saat artinya jam. Ketika lainnya ketika secondnya, detiknya. Sudah dekat saat nak kiamat tu. Sudah terbelah bulan. Kemudian nengok bulan dah terbelah. Artinya kiamat dah dekat mana? Itu 1500 tahun sudah ni sudah. Tapi 1500 tahun tu di segi akhirat bukannya lama no.
Nah, 1500 tahun itu bakal tengah 2 hari je. Karena di akhirat besok satu hari bersamaan dengan 1000 tahun dunia. Itu dah 1000 tahun dunia. Jadi 1500 tahun dah masuk. Nah, tengah 2 hari je. Jadi tak sama-sama. Macam pertama, sudah dekat saat kiamat. Itu sudah sebelah bulan. Yang kedua apa ayatnya? Wa in yarau ayatan ya'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kemudian kerana juga, tetapi jika mereka melihat satu tanda, mereka berpaling dan berkata, ini adalah sihir yang lewat, sihir yang bijak, sihir yang nyata, yang lewat. Yang lewat begitu saja seperti lain-lain sihir. Sihir itu boleh berlakunya. Ini yang sihir kan. Nak nampak bulan itu belah dua. Nabi belah bulan dua tu. Mereka kata ini sihir, bukan mukjizat. Sihir. Tahu sihir? Melakukan perkara-perkara yang di atas. Karena yang luar biasa berlaku di atas. Jampi-jampi tertentu. Zaman sihir. Mantra-mantra tertentu. Zaman sihir. Kau kan betul tu, sihir itu kata dia orang kafir Quraisy. Dia tengok bulan belah dua. Yang kedua, dia mak kalau tak percaya tu orang itulah. Mana boleh percaya? Orang menampak dia tak percaya. Sihir lah macam-macam alasan. Nah, orang kata orang macam-macam. Nah, innal ladzina kafaru sawaa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sungguhnya orang kafir itu sama je. Sama ada kamu pujuk dia atau kamu ancam dia, mereka tetap tidak beriman. Itu orang kafir. Walaupun nampak jelas, dia tak percaya juga. Yang ketiga, apa ayat yang bunyi dia? Wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim. Yang lainnya, mereka bohongkan, mereka tak percaya. Mereka bohongkan dan mereka turunkan hawa nafsu. Mereka turunkan hawa nafsu. Hawa nafsu mereka. Nafsu memang mana suka yang betul, dia nak yang tak betul. Sedang setiap urusan akan ada ketentuannya. Sedangkan semua ada di situ oleh Allah SWT. Ada takdir, ada ketentuan Allah, ada takdir, ada apa? Qadar dan qada. Tapi mereka tak percaya juga. Orang kafir akan tak kira akan berbuat apa pun, mereka tak akan percaya. Semua yang diterangkan Rasulullah akan terbukti kebenarannya atau kemudian semua dah tahu. Di akhirat itu semua tak boleh kompang lagi dah. Yang ketiga, yang keempat, walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajab. Sekali, walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajab. Yang apa? Nombor 4. Sesungguhnya sudah datang kepada mereka sebahagian dari berita-berita yang pernah diancam. Sebenarnya kamu dah nampak. Reseksi di dunia mungkin dah diseksa oleh Allah. Nampak bahawa diseksa lagi. Nampak bahawa mungkin. Tapi kita dah nampak fikir di dunia diseksa oleh Allah. Ada orang menderita, ada orang dalam kemiskinan, ada orang dalam kesakitan. Allah nak seksa mereka itu. Kamu dah nampak tu. Tapi mereka tak percaya juga. Sesungguhnya sudah datang kepada mereka sebahagian dari berita-berita yang pernah diancam. Allah dah ancam. Kalau kamu kufur, tak percayakan iman, tak percayakan benda-benda yang dalam masuk dalam beriman itu, nanti kamu akan diseksa oleh Allah. Di dunia kamu seksa. Apa seksa? Dalam dunia ni Allah bagi dia jiwa yang kecewa, jiwa yang nak marah aja. Tak ada rasa tenteram, tak ada ketenangan jiwa. Itu seksa tu. Orang nak marah aja, nak eto aja. Itu benda tu. Tak bagi dia ketenangan jiwa. Orang yang dapat kebahagiaan ialah orang yang dapat ketenangan jiwa. Dalam keadaan tu dia tenang jiwa dia. Itu orang yang dapat kebahagiaan. Itu yang keempat. Yang kelima, hikmatun balighah. Hikmatun balighah. Wa ma tughnin nuzur. Hikmatun balighah. Hikmah yang ada. Suatu benda ada hikmah dia, ada kebaikannya, kita tahu.
Nah, satu kebijaksanaan yang sempurna boleh patut sampai kepada kamu. Nah, hikmatun bolehah, yaitu kebijaksanaan yang sempurna tetapi sayang. Nah, ancaman-ancaman itu tidak berguna. Ada. Mereka percaya. Mereka percaya ke surga, percaya ke kebangkitan, percaya ke neraka, bukan percaya ke seksa kubur. Mereka tak percaya. Malahan mereka tak percaya ke Tuhan pun. Nah, kalau percaya ke Tuhan, mana tunjuk mana? Mana nak percaya ke Tuhan? Nah, terang-terang, balik waktu sebenarnya. Terang dia. Nyata sampai kepada dia. Nah, dari mereka itu pada suatu hari nanti akan berseru seorang peniru. Itu kata yang kena. Nanti dah. Yang kelima tu. Nah, satu kebijaksanaan yang sempurna, ada hikmah, kita tahu. Tetapi sayang, ancaman-ancaman itu tidak berguna bagi mereka yang tak percaya, orang musyrikin tak percaya. Yang kelima. Nah, yang keenam. Fatawal anhum yauma yad'u da'i ila syai'in nukur. Fatawal anhum, mereka itu berpaling, baik itu berpaling lah mereka. Nah, sebab itu berpaling kau dari mereka itu. Pada suatu hari nanti akan berseru seorang peniru. Nah, akan datang malaikat menyeru dia besok. Bangun, jalan dan berkumpul perang masa mereka menyeru ya. Apa menyeru? Nah, kepada suatu yang tidak baik, itu hari kiamat. Nah, di pada masa nanti semua orang berkumpul situ, semua sekali situ. Daripada dari Adam sampai manusia yang terakhir, punya ada padat, punya apa, sampai nak gerak sampai. Ya, kata Nabi macam anak panah dalam busar panah, macam anak panah dalam busar panah. Ya. Apa nak bergerak tak boleh. Matahari sedikit kepala tak mati betul. Kerana mati dah mati. Allah dah jadikan mati itu laksana seekor kibas. Allah jadikan mati itu seperti seekor kibas. Dibawa kibas tu di atas satu jambatan antara surga dan neraka. Disembelih kibas tu. Dia disembelih kibas tu maka matilah mati. Matilah mati. Lepas tu tak ada mati lagi. Dibakar tak mati, digincang tak mati, diempuk tak mati, dibedai tak mati, dibalik tak mati, hentaknya kayu tak mati, hentaknya besi tak mati, tak mati sekali je. Lepas itu tak ada mati-mati. Nah, kerana mati itu sudah mati. Nah, dia mohon juga. Nah, semua berpaling itu yang kenal ya. Nah, sebab itu berpalinglah engkau dari mereka itu. Jangan ikut orang tak kaya itu. Jangan ikut orang kafir itu. Jangan ikut orang musyrik itu. Nah, pada suatu hari nanti akan berseru seorang peniru yaitu malaikat kepada sesuatu yang tidak baik. Nah, yang tak kiamat tahu. Nah, dapat sesuatu yang tidak baik. Masuk neraka. Kenapa? Kenapa masuk neraka kan? Ada orang tahu lantak letak aku siapa yang masuk neraka. Dah masuk tu pun terpergi. Terserah. Yang kena. Nah, baik itu berpaling engkau dari mereka itu jangan ikut orang kafir tu, jangan ikut orang musyrik tu, jangan ikut orang zalim tu. Nah, pada suatu hari nanti akan berseru seorang peniru yaitu malaikat kepada sesuatu yang tidak baik. Nah, dia akan datang berseru pergi masuk neraka. Di neraka itu macam-macam siksa ada tu. Nah, yang kedua ayat yang begini yang kedua. Nah, khusyan absaruhum yakhrujuna minal akdasi ka'annahum jaradun muntasir. Khusyan absaruhum yakhrujuna minal akdasi ka'annahum jaradun mutasir. Mutasir ya. Bukan mutasir. Jaradun muntasir. Ada nun mati itu. Ka'annahum jaradun muntasir. Yang kedua. Jangan majunya lah. Yang kedua. Pandangan mereka akan keluar dari kubur. Nah, dia akan keluar dari kubur seperti
belalang-belalang yang bertaburan. Esok semua bangun berkubur. Macam belalang tu. Kalau dah banyak belalang benar, tanda tu. Bawang okey. Semua kubur keluar kubur. Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian kamu akan di hari kiamat nanti akan dibangkitkan dari kubur. Semua tu. Sebelum itu kita mati mereka. Summa innakum ba'da dzalika lamayitun, kata Allah dalam surah Al-Mu'minun ya. Summa innakum ba'da dzalika lamayitun, summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kemudian kamu akan dibangkitkan berkubur. Tuan-tuan, yang bangkit sudah jadi masalah. Nah, ada orang bangkit seperti serigala, sebenarnya. Ada orang bangkit seperti ular, sebenarnya. Ada orang bangkit seperti tikus, nak kena. Ada orang bangkit seperti kaldai. Ada orang dibangkitkan seperti babi, babi hitam. Itu cara kita bangkit dari kubur tu. Bukan mesti sama kita ni. Tapi kalau dia di surga, dia akan dibangkitkan sempurna kejadiannya. Secantik Nabi Yusuf, kalau orang lelaki, di semua orang lelaki di depan sana. Orang tak ada malam ni. Orang datang ke selasa. Ada dia, orang membuka kami. Malam ni, orang lelaki semua. Ini semua, apa Nabi Yusuf apa ni? Bukan apa Nabi Yusuf, secantik Nabi Yusuf. Apa dia lah. Usah sidik lah. Tapi secantik Nabi Yusuf. Abu Bakar tidak bakar tapi secantik Nabi Yusuf. Bukan Abu Bakar yang bukan Nabi Yusuf. Mana ini Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, mana ini? Secantik Nabi Yusuf. Kalau wanita, secantik Siti Zulaikha, kepala ahli syurga. Kalau ahli neraka, dia menyerupai binatang yang panggil yang diamat dalam dunia. Ada orang bangkit seperti serigala, ada orang bangkit seperti rimau, ada orang bangkit seperti singa, ada orang bangkit seperti ular, ada orang bangkit seperti semut, ada orang bangkit seperti gajah, ada orang bangkit seperti lepon, ada orang bangkit seperti tikus dan sebagainya. Ikut keadaan dia di dunia. Dia bukan yang apa? Ada yang bangkit seperti kaldai. Tahu siapa yang bangkit seperti kaldai? Orang yang semayang berjemaah. Dia semayang berjemaah, tapi mendahului imam. Dia semayang berjemaah tu, imam belum sampai, dia sampai. Imam tu tua, umur 83 tahun. Kena? Mana imam umur 83 tahun? Mana? Ada tak? Ada dia gerak dia, laju ke pelan? Laju ke pelan? Pelan. Nak bangkit Rasul juga Allah. Yang belakang muda, umur 25 tahun. Imam tu setengah perjalanan nak bangkit tu, dia dah sampai. Dia dulu sampai. Bila nak hukum, bila nak sujud, dia dulu sampai daripada imam. Besok dibangkitkan Allah seperti kaldai. Tak benar? Ada orang dibangkitkan seperti babi hitam. Siapa yang dibangkitkan seperti babi hitam? Orang yang tak semayang 5 waktu sehari malam. Dia tak nak semayang. Dia nak tu bila azan. Dia baca arti, buat nahi, buat naho je. McDonald je dia. Udah azan tu. Kedai rumah dengar, sampai saya tak siap. Esok dibangkitkan seperti babi hitam. Dibelenggu kaki tangan tu. Nanti belenggu tu diikat. Tangan tu diikat kayak orang tu. Tu diikat tu. Dia daripada kubur sampai ke padang mahsyar. Diheret. Bukan ditarik, bukan diheret. Dia suara itu ditarik saja, diheret. Lalu kubur ke padang mahsyar. Sampai di padang mahsyar, dia akan dimasukkan dalam neraka yang bernama Saqar. Nama nerakanya Saqar untuk orang semayang. Ditanya mereka, orang yang Saqar tu. Mereka tanya, ma salakakum fi Saqar? Apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka Saqar? Qalu lam naku minal musallin, kata mereka jawab. Mereka berkata kami terdiri dari orang-orang yang tak semayang. Jadi orang yang tak semayang akan dibangkitkan seperti babi hitam. Diheret dari kubur sampai ke dalam mahsyar, dibelenggu
Kemudian dimasukkan neraka bernama Saqar. Sama tak? Betul? Nah, akan ditunjuk betul. Yang pertama namanya Jahannam. Yang kedua namanya Jahim. Yang ketiga namanya Saqar yang disebut tadi. Yang keempat namanya Sa'ir. Sa'ir itu untuk mereka-mereka yang menerima kitab amal di dari belakang. Cucuk dan dia itu tombol ke belakang. Ambil dari belakang mana? Kitab amal dia. Kita ni semua akan menerima kitab amal tu. Semua akan menerima kitab amalan kita dalam dunia ni. Nah, ada 3 cara kita menerima surat amal tu. Satu dengan tangan kanan, yang kedua dengan tangan kiri, yang ketiga cucuk dan dia itu tombol ke belakang, ambil ke belakang. Tak mana? Yang mana selamat antara 3 tu? Yang mana selamat tuan? Yang tangan kanan, itu selamat. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Contohnya kanan. Barang siapa menerima kitab amalnya dengan tangan kanannya, maka dia akan hisapnya ringan, ceknya kecil, ringan hisapnya. Dan dia akan kembali kepada keluarga dengan rasa gembira. Bersama keluarga ini dia akan kembali dalam surga. Sangat rasa gembira. Tuan-tuan, yang paling menggembirakan ialah apabila kita, isteri kita, anak-anak kita, menantu-menantu kita, cucu-cucu kita semua masuk surga. Itu yang paling menggembirakan. Kegembiraan Rasulullah SAW. Nabi Nuh dapat semua. Nabi Nuh dapat semua. Anak Isa dapat, anak Kanaan dapat. Nabi Allah dapat semuanya. Ada tak keluarga yang tak dapat surga? Siapa? Isterinya. Tapi kalau dapat semua tangan surga, itu yang paling menggembirakan. Terutama dengan tangan kanan. Yang kedua dengan kiri. Masuk dalam golongan kiri. Apa kata Allah? Wa ashabus shimal ma ashabus shimal fi samumin wa hamimin wa zillin min yahmumin la baridin wa la karim. Dan golongan kiri, siapa itu masuk dalam golongan kiri, mereka berada di dalam neraka. Mereka berada dalam neraka yang terdapat asap yang panas. Di neraka itu asapnya panas bukan? Dan udara yang panas. Penasar di mana? Udara yang panas. Dia cari nafas udara panas masuk dalam dari dia. La baridin wala karim. Tidak ada kesejukan dan tidak ada keselesaan bagi mereka. Tak ada sejuk, tak ada selesa. Menderita saja, seksa saja mana-mana. Itu kalau dengan tadi. Cara yang ketiga, cucuk dada itu, sambung dada ke belakang, ambil dari belakang. Ambil dari belakang. Tangan dari belakang, ambil kitab. Tangan itu, kuku ini terbakar tu, bukan kuku ini, terbakar tu. Dia kena cucuk tu, tak ada apa. Kau tunggu sampai belakang. Itu ambil dari belakang. Apa kata tuan? Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Barang siapa menerima kitab dia dari belakangnya, maka dia akan menjerit kecelakaan. Celaka. Tapi Allah. Okey. Dan akan dimasukkan dalam neraka yang bernama Sa'ir. Nama nerakanya Sa'ir. Itu yang keempat. Yang sama Jahannam, yang kedua Jahim, yang ketiga Saqar, yang keempat Sa'ir, yang kelima Hutama. Ada neraka namanya Hutama. Yang keenam namanya Hawiyah, yang ketujuh namanya Lazar. Mana dah? Yang mana dah antara tujuh neraka itu tuan? Ini adalah salah satu. Itu dia. Jadi jangan biasa mendustakan ayat Allah. Yang kedua tadi, absaruhum yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum
ka'annahu jaradun muntasir. Nah, cakap Melayunya apa? Yang kedua tadi. Nah, pelandangan mereka akan keluar dari kubur. Nah, dari kubur, bukan satu, banyak kubur. Nah, seperti belalang-belalang yang bertaburan, yang bertaburan. Tentu ada. Belalang kawam kan bukan macam burung dia ada apa dia ikut kawan dia kan. Belalang tentu ada. Nah, itu belalang. Dia tak ikut urutannya. Ayat ke-8. Ayatnya apa? Muhtinina ila dar yaqul kafiruna hadza yaumun asir. Muhtinina ila dar yaqul kafiruna hadza yaumun asir. Nah, cakap Melayunya apa? Yang 8. Bersegera. Nah, jadi dia akan bersegera. Apa bersegera mana? Mendatangi peniru itu. Semua orang dia suruh dia malaikat semua meniru kalau dia. Nah ya, yang pergi dulu itu ada orang kafir orang. Yang meniru itu orang terima ya. Dia bilang orang kafir orang bersegera. Nah, mendatangi peniru itu orang-orang kafir itu akan berkata, ini suatu hari yang hebat. Itu hari-hari yang hebat. Semua orang kafir kata hebat rasa ya. Orang kafir. Jadi putih itu, udah masuk neraka jadi putih. Ini belum masuk neraka lagi, bawa disuruhan je, disuruh dia. Bawa pun mereka. Yang kapan? Ya. Muhtinina ila dar yaqulul kafiruna hadza yaumun asir. Hebat noh ini. Semua orang kalau hebat. Bersegera. Itu ayat yang ke-8. Kemudian dia potong ayatnya. Sampai kepada 45. 9 tanda anunya, tanda di kapalnya ya. Sampai kepada ayat yang ke-45. Jangan maksud saya, jangan punya ayat 45. Ini sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sekali lagi. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Karena ini ayat 45. Akan dihancurkan golongan itu, golongan kafir waktu hancur. Dan mereka akan balik belakang. Dubur itu lari balik belakang. Dubur itu umum pergi menghajar ke umum dalam belakang. Awaktan. Dia dubur lari belakang. Bukan sudah lari belakang. Menuju neraka. Orang kafir. Itu problema. Yang ke-6. Bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa sa'atu adha wa amaru al-sabru itu wa amaru. Bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa sa'atu adha wa amaru. Itu apanya? Itu yang ke-6. Karena itu kan, tengok lagi. Saat itulah waktu yang dijanjikan kepada mereka. Saat yang lebih menakutkan dan lebih baik. Menakutkan, tak ada seronok, tak ada selesa, tak ada aman, tak ada tenteram. Takut risau je. Ini apa, aku sini tuan aku. Itu dah. Dan maka mana ada senang, mana ada selesa, mana ada seronok. Asyik menakutkan je. Semua takut je. Itu kalau orang kafir risau saja. Tak lagi nak bersuara pun. Itu yang ke-46 ya. Ayat yang ke-46. Bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Yang ke-6. Kemudian yang ke-7. Sesungguhnya, cakap Melayunya, nanti cakap yang Arab dulu. Innal mujrimina fi dhalalin wa sumur. Innal mujrimin, sesungguhnya orang-orang yang derhaka itu. Orang derhaka itu banyak lawannya. Mujrimin, fasiqin, apa? Kafirin, orang-orang derhaka ya.
Innal mujrimin orang berdosa tu. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ud. Orang yang derhaka itu sentiasa berada dalam kesesatan. Kesesatan. Sesungguhnya orang yang berdosa itu dalam kesesatan dan kecelakaan. Sudah sesat itu celaka. Celaka itu tak dapat apa-apa, tak dapat hadiah apa-apa. Tak dapat keseronokan, tak dapat ketenangan, tak dapat kegembiraan, tak dapat kebahagiaan. Celaka aja. Kena kelompok aja. Kena balun aja, kena bakar aja, kena bedai aja. Mana nak tenang ya. Cuma kata orang yang neraka ya, sentiasa ada dalam kecelakaan, sentiasa ada dalam kesusahan. Itu yang ke-46. Yang ke-47 dari dalam kata ya, sentiasa berada dalam kecelakaan. Yang ke-48, yauma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Itu yang ke-48. Roti yang lain. Pada hari yang mereka akan diseret atas muka mereka. Muka tu dalam bawah diseret atas muka. Bukan suruh jalan, bukan diseret atas kaki. Dengan muka tu diseret tu. Jadi muka tu kan berlagak dengan tanah tu. Berlagak dengan batu-batu bawah tu. Di muka tu diseret dengan muka kali ya. Diseret dengan muka. Pada hari yang mereka akan diseret atas muka-muka mereka. Rasakan zuhu. Rasakan itu. Yauma yusakhabuna fil nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Ya, rasakan kamu kena heret itu ya. Itu yang ke-49. Dan mereka itu. Yang ke-8, pada hari yang mereka akan diheret atas muka-muka mereka, rasakan sentuhan saqar. Nak kata saqar tu kan menyentuh dia. Batu-batu je lah, bukan yang tanah tu ada rumput dia pun. Dia ada batu, jalan batu. Kena seret dulu. Muka-muka tu habis kena entak dengan batu. Ada lagi banyak ayat ni. Ayat 49, 50, 51, 50, 53, 54, 55. Itu akan datang ke baca. Sampai 55 ayat ya. Itu akan kita baca sampai. Malam ni sekat 48 ya. Pada hari mereka itu akan diseret. Akan datang kita baca 49 sampai 55. Cerita orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cerita Al-Qamar. Baik. Cukup untuk itu pada malam ini. Ada banyak dia beli, ada yang metro tu, beli yang putih ni ya. Sekian dulu tuan-tuan dan saudara-saudara. Sebelum saya tutup, ada siapa-siapa nak bantah? Has anybody got any objection? Belum ada no objection, semua dia kan? No objection. Setuju rakyat? Setuju, alhamdulillah. Has anybody got any problem? Ada siapa-siapa nak tanya? Tak ada juga? Alhamdulillah. Banggalah saya. Kenapa bangga? Kenapa bangga? Dapat murid-murid yang bijak-bijak mereka. Sedia dapat. Mana cari? Hanya ada di surau Al-Amaliyah. Di mana surau Al-Amaliyah tu? Taman Sentosa. Sekian.